Tere jälle! Tänases videos arvustame 2015. aasta oktoobris välja tulnud hübriidkaamerat Canon EOS M10. Üks kõige suurem pluss sellel kaameral on puutetundlik ning kallutatav 3-tolline ekraan. Sellega on väga hea teha iseendast pilte ning videoid, kuna ekraani saab ülespoole keerata kuni 180 kraadi. Teine huvitav asi on M10-le komplekti kuuluv kit-objektiiv. Sellega küll eriti kaugele zoomida ei saa, kuid see-eest on sellel üsna suur 15 mm lainurk. See tähendab seda, et pildile jääb rohkem asju kui näiteks 18 mm objektiiviga. M10 kit-objektiivi on võimalik teha ka kompaktsemaks, kui see on pildistamisrežiimis. Selle tegemiseks tuleb all hoida objektiivi ülaosas asuvat nuppu ning samal ajal keerata objektiivi paremale. Selliselt on kaamera väiksem ja mahub hõlpsamini fotokotti ära. Kaameral on CMOS tüüpi APS-C sensor mõõtudega 22,3 x 14,9 mm. Megapiksleid on sellel 18. See sarnaneb suuresti teiste EOS peegelkaameratega ning hübriidkaamera kohta on see päris suur. EOS M10-le on sisse ehitatud Wi-Fi ja NFC ühendused, millega saab kaamera pilti näha ka nutiseadmetes läbi vastava äpi. See on kasulik näiteks kaamera aku kokkuhoidmiseks või 2 kaamera korraga juhtimiseks. Läbi Wi-Fi ja NFC ühenduste saab oma nutiseadet kasutada ka distantspäästikuna. Videot on võimalik filmida kuni 30 kaadrit sekundis Full HD resolutsiooniga või 50 kaadrit sekundis HD resolutsiooniga. Neile, kes tegutsevad videograafiaga vaid hobi korras, sobib M10-le sisse ehitatud stereomikrofon suurepäraselt. Mikrofon asub kaamera ülaosas, mis on võrdlemisi hea koht, sest videot filmides käsi sinna peale üldjuhul ei lähe ning seetõttu heli ära ei summuta. Pimedas pildistades on üks võimalus tõsta ISO üles, kuid kõrge ISOga muutub pilt liiga müraseks. Teine võimalus on kasutada välku. M10-l on see võimalus olemas, kuid välgu välimus erineb veidike teistest samalaadsetest. Selle konstruktsioon ei tundu eriti tugev. Tundub nagu see ripuks ühe väikese pulga otsas, kuid sellest hoolimata töötab välk suurepäraselt. Kaamera ülaosas on režiimiketas, millel on 3 eri valikut. Esimene on täisautomaatne režiim. Seda on mõttekas kasutada siis, kui täpselt ei tea, millised seaded parasjagu õiged oleks, või kui on vaja midagi kiirelt jäädvustada ja ei jõua kaamerat manuaalselt seadistada. Teine on täismanuaalne režiim pildistamise jaoks. Seda tuleks kasutada siis, kui on vaja täpselt õiged seaded paika panna. Kolmas režiim on ka täismanuaalne režiim filmimise jaoks. Seal saab ka ise väga täpselt kaamera ära seadistada ja muuta pildi selliseks, nagu sel hetkel vaja on. Kokkuvõtteks saab öelda, et Canon EOS M10 sobib kõige rohkem neile, kes ei soovi endale väga kallist ja rasket peegelkaamerat, kuid siiski tahavad head ja manuaalselt seadistatavat kaamerat. Lõpetuseks oleme teile kokku pannud ka testvideo Canon EOS M10-ga.